żeby właśnie mieć tą przestrzeń buforową. Przestrzeń. To są który naturalnie rzecz biorąc w Unii Europejskiej przypada na okres czerwca i lipca. Takim, można powiedzieć, rozwiązaniem na zakończenie tych spadków i na stabilizację cen byłby wzrost spożycia w Unii Europejskiej napojów fermentowanych i lodów. I przy tym temacie warto się zatrzymać na dłużej, dlatego że produkcji mleka w gospodarstwie